Meie käime siin igal teisipäeva õhtul koos ja meie siis teeme siin omamoodi kunsti, et me joonistame ja see, mis praegu nagu meil siin toimub, see on meil jätkukursus ja siin me tegelikult joonistame edasi, aga koos värvidega. Täna ongi meil selline hästi vahva päev, sellepärast, et me teeme akvarellidega ja akvarellid on minu isiklik väga suur lemmik. Ma usun, et te saate täna kõik nagu selle pisiku sisse. Tegelikult joonistamine sobib kõigile, kellel on selle vastu huvi. Mul on olnud, ma ei tea, alates 7-aastastest tüdrukutest kuni 60-aastaste meesteni. Et selles mõttes, et puhtalt see, et kellel kui palju selle vastu huvi on ja seda kõike nagu selgeks saada, et kuidas näiteks figuur püsti seisab või kuidas rõivaid selga joonistada. Ühesõnaga, see sobib kõigile, tulge kindlasti proovima.